Nambakin kawéntenan krama ilegal nyanggra arus balik ka Bali, Buléléng pinaka silih tunggil pintu masuk ka Bali, kaaptiang mangda nyelehin kawéntenan jalur tikus sané wénten. Jalur tikus seringan luput saking panureksan petugas. Pintu masuk ka Bali majeng krama pendatang majanten nénten marupa pelabuhan kémanten. Kawéntenan jalur tikus taler sering kaanggén krama pendatang, gumantin ipun sané ilegal, mangda sida rauh ka Bali, sakadi antuk nganggén jasa nelayan. Sangkaning pasisir ring Bali dahat jimbar saha kawéntenan petugas akidik, ngawinang panureksan ring jalur tikus sering pisan luput. Anggota DPRD Buléléng, Mangku Aryawan ngaptiang, pemerintah sumeken ngarepin parindikan puniki. Napi malih Bali pinaka genah pariwisata internasional, katreptian wewidangan Bali majanten patut setata kauratiang. Kabuatang prakanti sané becik pantaraning TNI Polri wiadin krama. Jalur tikus yang ada sebagai tempat-tempat penyeberangan kita tahu, tetapi volumenya akan sangat kecil. Dan untuk jalur-jalur di luar jalur resmi yang kita tahu di daerah Gilimanuk, di daerah pesisir itu, kita sudah mempunyai, saya secara pribadi menemukan efektivitas daripada Polair dalam hal ini, dalam rangka mengendalikan daripada arus masuknya kapal-kapal luar yang masuk untuk membawa masyarakat dari Jawa, contohnya, atau dari Lombok. Rasa waspada sakadi puniki nénten pinaka diskriminatif majeng kawéntenan krama pendatang, nanging wantah pinaka pangupaya nyaga katreptian jagat Bali. Trimaja, Bali TV.